Ang gawa ni Ren. Uy! Wala man tayo makaon ani. Cheek, right cheek, I wanna see her booty go. Baby girl, just move if you wanna, shake if you wanna. Sige, alugin mo. Do what you wanna, twerk if you wanna. Kabog lahat ng nakatingin. Shawty, why you so fine? Did you got it from your mama? Ass like Coco, taas hanggang baba, ha? Alam ko namang palabang ka talaga, ha? Hindi ko titigilan yan hanggang pag napalagabog na si ate, sobrang swabe. Đêm nay vô nhà thương, đêm nay vô nhà thương, đêm nay vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là